इबोतोना थांगदगी इम्फाल लोमदा हेगलकपदा मफम खरगी लंबी मयादा लैबा युम दुकान अमदी स्कूल की फलहांगदा सरकार अमदी सेंजा थुमजाबु पेंदबो वाई इरंबो उई अचेनब बस मनुंगदगी येंखिबदा पाबा ngamhauba ngamhaudaba waising mapung phana lausinba ngamlakte iboton aiba sing kharadi muthatpa yawi kharana nauna iba male iboton thoina khantharude asigumba kaya mere bakta su thengnaraki mahakna gari tamduna koichat chatlingaida iboton na tongliba bus gari na oinam ka thel leurpada lepkhre iboton na khali mi kumthaba natraga mi tonglakpagi khamlibani haina adubu oiramdre gari gi mangoinana mi khara koilang langlamba ure mi khara di akiba thakatpaga loinana chenabasu yauri ibotona khangningduna gari gi mihu thongdegi cheptharaga yengkhibada ure thaptakna lambi gi mataida mi ama asibagum taduna lei mahakna khali gari na soklamba oiridra kari tawrabano haina iboton ge chingnabadu koi khidre mafam dugi mi kharadagi hainarki nongmai kapnabada panbani haujik ngayaki mamangda mafam sida kanglup ani nongmai kapnaki masak khangaudraba kanglup ani dugi maraktagi naha ani gulina panduna sire asina chingba gari manungdagi thamoi chawba mi khara kumtharaga thodok thokliba mafam duda sangdune yengnari ibotonchu makhoi ki marakta yaure gari da tongliba amadi mafam sida leiba mi phumnamak mamit mana langkhatne nungsa thine oinam kaithel itak takle dukan pumnamak thonglo nakre iboton nambasung mi kharana asokpadugi manak yausilakpada imphal amadi namboldagi thaurakpa police ki gari na alarm khongduna paisilai iboton nambasung miyamna asibudu urubada tumin wangang lepnai iboton asibudu ubada koktagi khong pawba tu jungkiba khangaude iboton gi mamita machen marang ure mahak mafam maduda lepa ngamlaktuduna tapna thorake khulai paiba police amadi sipai singna anakpada lerma miyam tanthoki makhoina asokpa asiba singbo hongnabi matungina yengsilaba matungda makhoi ki gari da haplaga pukhre haujikti iboton gi masa pumchok chok thabagum tawre police ki miyoi kharadi oinam kaithel gi akoibada koichat chatuna kariguma khara theri makoina khamduna laiba gari dusu changlaklaga thijilaki sipai singna chingnaba yaba khudam phangdrabasu gari chatkhina ba harakpadagi iboton na tonglapa bus gari imphalomda thogatkhre iboton di tonghaudre ibotona dukan amagi manakta phamlingaida dukan mapuga atopa misak aniga wari sanaba taki dukan mapuduna tamlaki naha khara laklaga dukan dagi sel kharaki khudak tuda masak khangdaba khulai paiba atopa kangbu ama laklaga makhoi amaga nongmai kapnaki nakal animakta asokpa yawnaki mikup kharagi matungda maikhoi maikei khangdana chenaki lonaki asina chingba ibotona wafam adu taraba matungda mahak kari tawgadabano khalai khudak aduda imphalomdagi bus ama thautharaklaga mahaki mamangda leplam wa haina batawdana iboton gari ta tonglaga moiranglomda haitharakle ibotona phamtabaga gari thare mahaka phaminaba singna iboton da hanglaki ibungo swaida hujik irang khara thoki hai achumbara achumbani thengnabi hobra asi ana yawi haiba chumbra kamaina tawbano chapchabadi thengna hujadre asi bara asokpra mi anidi police ki gari da bukhre iboton gi paukum tabada bus manung da phamliba mi ayamba tumin laine ngahak leiraga atopa nupa amana amu hanglake naharol masela sarkar ki kangbuga tawnaribra khangbi hobra asengba khangja hudre aina yaujarakpada thodok thokpa loiselamle numitna nongchup chingya tamlakpada atia pumba angang basaklon honglakli iboton gi thamoi tayang ta soiba wakhalna thumalakli atia da pariba lechil gi masak masu hongkibagum ngahaki mamangda oiramba iboton gi wakhal khangaudana hongki haujikta
मथौ पांथोक्तुना लेरंबा मी खरना खुदक्ता असीबगी मसक लौखिबदा इबोतोना खलकी मियोइबगी मपोक थवाई पानबा करिसु कानदे असीबने यौरपदा मियोइबा पुनमक अरेंबो ओइरे मतिक मगुल अमदी मिचंग खुदक्ता लेबाकता तिनखिगनी सीगनी खंगना खंगना मियोइबा कनासु असीबबु निंगसिंगदे सदौ थोंगलबा अयोना हे चलबा महाक्तनी असीबबु निंगसिंगजबा इबोतोन गाड़ी मनुंगदा मियोइबगी पुंसी खोंगचत खल्लुरगा नुंगसिरई महाक्ना मागी फुरिखाउदा मतम पुंबदा हापलगा पुरिबा भगवत गीता लौथोकलगा पारई इबोतोनगी वाखल नुंगायरक्तबा अमदी पथाफम खंगलक्त्रबा मतमदा महाक गीता पारगा पोथाई महाक्ना तोमचौगी डाइवर ओइरिंगे अमदी डाइवर ओइबगी फरक ताबा अहांगबा मतमदसु गीता पारगा मतम लेनखि मसी इबोतोनगी हैनबी ओइरे इबोतोनगी अवा नुंगाई पुंसीदा गीतागी मतेंग फंगे ngасidi iboton gitagi mugul leraba slok amadi pauktak wakhal lupsin mangamdre gitagi lemaida pung kharagi mamangda ukhiba asibadu masak urakle iboton gita khumjankre mahakna mamit usellabasu natraga pangthoklabasu asibaduda urakle mahaki wakhal magi thamoi asibaduna pungku kupsillakugum tawri iboton gi akobida लैरिबा मी अमदी गाड़ी लोइनना लबुक लमाक करीमता निंगसिंगलक्त्रे अतोपगी खोंजल मनाकोंगदा ताखिद्रे ममित्ता सुपनतगी असीबा अमदी मसक खक्तमक ngaihore पुमनमक पुमहांग हांख्रे इबोतोंदा बस गाड़ी न थुंगदबा मफम यौरदुना लेपख्रबदा तोंगलम मी पुमनमक कुमनाख्रे इबोतोन वाखल यावदबा हंगी मुट्रीगुम गाड़ीदगी कुमथरगा इंगाव गावना लाक्ले लंबी चलंबा अहल ओइरब तौरबी नुपी अहुम मरीगी मरक्तगी इबोतोनगी मतौ उबदा नुंगाइतबा खंगनिंगबा यावबा माले हंगलखि इबुंगोबु अइखोइ साइगी मानदे कदाइदगिनो इमा आई इम्फालदगिनी इबोतोनगी पाखुम ताबदा अहंदुना मखा तारखि कदाइदा चतकदबनो इबुंगोदी इबोतोन खुमलक्ते महाक वाखलदा लुपगुम उइ नुपीदुना अमुकसु हायरखि मरुप मपांग उन्नगदबा लेब्रा कनागिदनो आई थांगा चिंखा लेका यौजगदबनी इमा इहे अदुदी लंबी हेंदोलने इबुंगो नुपी सिंगदु इबोतोंदा पुलप येंगले मखोइगी मरक्तगी अमना हायरकी आदा लेहौरिबा लमखाइसिदा हाजिनगदबनी इबुंगो नुपी सिंगदुना ताकलकपदगी इबोतोन हेंदोक्तुना चलंबा लंबी अदु अमुक हलागा चिंखा लेकाई ताबा लंबीदा लाकले लंबी चतना चना इबोतोन खल्ली थरो संगबी अमदी अपानबिना करी हायरमगनी मखोइना हंगलगना करी खुंगनी इबोतोना मतम अमदा मंगखिबा मंग ngасidi mangfaunare mang adumakti manglaknabani khantharuga mak akiba poi ibotona tharo sangbi khoi yum yobada numit tagadaba kuidre iboton amuk hanna lakpa ubada tharo sangbi ingangakhi tharo sangmina nisinglaki ibotona halaklibasi magi thabak phangbagi pau tamgadabagi lakpa oyramgani matam kuina thabak phanglaktabadu phangbada nungaiba phongdoklagani haina खुदक्ता थरो संगमिना वाखल नुंगाइना इबोतोंदा हंगले कैदौरे ताइतोन अमुक हलादी थबक फंगबगी पाव पोरकलबरा इबोतोन खुमदे तुमिन्ने लेपे थरो संगबी इबोतोन गी फमनबा मोरा अमा थारमलगा नुमिदांग वायरंगी दुक थांमै कत्नबा थौरांग तौरी महाकना मुसु हंगलकी कैदौरगे वाका अमता ngang leidubo handaksu soirabro ngasai soiraroi haramdaine adugi nate tharo adu natrabdi kaidoraba hakchang ngamdrabra ngammi adu koko haiduklobowa sum tumin leibido ai yam hainade iboton gi pukning khangdaba tharo sangmina magi aningba apambagi maikaida punaba hotnaki magi waising tayonabada iboton hairaki tharo ima halaktribra ima halaktri ngaida haigadabdo hairo kaidoge ngasaisu imanabi mayam leibiduda wari sanaba natei chakide haujik matam phanglingai sida madugi matam natre tharo haibadi taiton aibu thajaba leitre natra makhoini amana ngangba loidringai awok athong tongnari
Tharo, nang onthokna bab takhidre. Aina halaklibasi nang khanglabra? Khangde. Khangge haijabani aduda taitona haidokningdabagi ima thirakpa natro. Nang lana khale Tharo. Ayhak nangonda haidokningdaba karigumba mata laite. Ibotona makha tare. Ai yam ware Tharo. Ising glass amta thake. Khanausi khra khra kangle. Iboton ni maithongda karibu humang amasung mahausa ga manadaba mawong matauga loinaba akon bagi wai kharadu tabada Tharo sangbigi maithong langsinki mahakna imungdagi ising lokthok iboton da piradun hairaki taiton imungda changsira pothanaba mafam semura iboton ising yawm amani thaklaga arembadu lawaida haplami mahakna rumal ama lokthok mamay amadi masam mana taithok hairaki Tharo ai karisu tawde mahakna lepdurga makha taraki ai imphal yawba yadaduna halaklabani iboton hairakpadu tabada Tharo sangjare kari pharak tabagira kari apanba yawrbage taiton iboton Tharo sangbi paukum kari pisige khali mahakna imphal yawdaduna oinamdagi halakiba oinam kaithelda thengnerpa thawdok mathang Tharo sangda khangalaki iboton gi pau tarba matungda Tharo sangmina hairaki adugumba thawdok marakta thoklaban haiba taiton khanglamaktada karigi thamoi adu pikpiribano taiton gi thabak haugani haibadu soidenaba imphal yoramlabadi phagadabani ibotona paukhum pina bhona ringai apanbi ngaruk tungol illamadi lang puraduna yum changlaki apanbina machanupi ga loina iboton na lemba ubada ibungo kaidawre nasa nungaitrabra imphal yawni haidani nangbo ima ai karisu tawde khudong chadaduna imphal yawdre phamlamu ima firol hongdolukige apanbina Tharo sangbida onsilaga muhaire nupi macha nang tamugi saba thakpa yaba karimta tawdrabra potsingche khara lausilu nga singdu yaithokera yare imagi hakchang sengtokadabdu loisanbiruro Tharo sangmina makha taraki taitonge imaga kari no ngangnagani do ngairibani Tharo sangbigi wahai tabada ibotona Tharo bu sangtrik yenglamlaga hairaki karino Tharo nangna hairidubo Tharo sangbi khumlamdana chatki mahak mamana sinaramasing pangthoknaba honaki iboton mathanta mangonda famle imungda Tharo sangmina podol mai chukalagle lemten thongmai ma thangatlaga mangolda puthoklai iboton wakhanda tawri magi mangda apanbi phana ma tharaga biri chingduna phamdare apanbina ibotonda hanglaki kamdawraba ichagi thabak mangol oirabra amuk tanna lakpabu ichana hainingba kari leibagi ibungo ima iboton pak haidokpa ngamde mahak yam ningamdana hairaki ima aikhoi liklai leitre kadai chatkraba apanbegi mamit langkhatladuna ibotonda sangtrik yenglaga hanglaki magi thabak supamdagi satkhre haribra kadai de laikhrabagi ibungo apanbegi wahangda iboton kari haigadabano khumpham khangdana leire iboton gi thajinda phungkalai nungumna kankhalai mahak yamna wana masabu laksinjaraga haiki imana haribadu onare haujiksu iboton mana haninglibadu tasengna haidokchaba ngamdre makna makha tadringeda apanbina khumdaki liklaina thabak subamdagi sat chindagi none iboton mabu mafamsida lei haibadi kamdongna khangdribano imana khanbiribadu onare aikhoigi liklai atopa mafam mada chatkiba nate mahak ngasi oinamta laikidre oinamta laikidaba apanbi bab taba ngamkide mahakna ibotonda amuk han hairake oinamta laikidaba iboton oinam haibadi madi mafamduda kadawramliba ibungo iboton kablakle ngasai makai kappa ngamlamdraba iboton gi thamoi nungum kanchilamadu pethorakla male
mahak kablakle iboton gi matauda apanbi ingangakre porakleba paudugi asengba maram mahak hauji phawba khangdre apanbina ngakna hanglake oinamda leklai leitra hairisibu iboton nangbu ngawrabro madi migi desta leikibani kamdौना oinam yawraklebano nangna kaplibaduna karigino imabo amukta gyan tahaluni iboton apanbigi wang mathang hanglaklabasu iboton khumdokpa ngamde mahak hik hik kapli nupa natagumni iboton tharo sangmina thongjinda lepdaga iboton amadi mama apanbigi matau yenglambadagi warigi makok mamai khangawdaduna ibotonda yenglai mahaksu yauna hanglakhi ibotonda taiton karino tawridubo haigadabu adi haidraduna kaplidubu karigino taibutonbu nupa natro tharo sangbi aihak maithire liklaigi matau urubada karigumba amata khantaba ngamdre tharo karino haibiridubo liklai unaba kadaida nahakti khangdri tharo aikhoi liklai taibangsida amuk uba phanglaroidaba mafamda chatkre mahak ngasi laikhidre karino haibiridubo taiton aikhoi liklai kaidorabage mayek chengna mukta haibiyu kaidauge tharo sangbigi mawong hanadigi honglakle mahak leplambadagi ibotongi nakta sangsilakle khangawdana oirakliba tayangta soiba wakhalga iroinana iboton amadi mamagi oithoktaba matauda jingnajarabi tharo sangbigi mitluda pirangna thumaladun hairaki aikhoi liklai kaidorabage liklai oinam kaithelda nongmai kapnabada laikhidre tharo ibotongi wahai loiram loifatringai apanbi famlamadagi phuk hawgalaga imagi liklai hairamnaga wanthaduna tukre asomda tharo sangmina ibotongi makhut paira hairaki nate oidaba wani taiton nangna hairidu tharo sangi thajinda phungkalakliba nungsa sorga loinana magna makha tare liklai ne lehoba mafamdu aibu pubi taiton tharo sangbigi wahai gi paukhum iboton amuk pirakhidre makhoi amana amada amuk hana wangang nakhidre pigi isenda ningsingba thoktana taukthakhraba tharo sangbi iboton amasung apanbina amana mabu khamjinba yaudana nong khongbagum kapnarakle khangawdana thoklakpa mikap khon tarakpada yumlomnabasingi mi chanchinarake oithoktraba angakpa pau ibotongi machendagi tanarakpada thanga chingka lekai pumnan nilakle numidang yasangba matam aduda mikap mirau khona apanbigi imung masak hongkre apanbi amadi tharo sangmina kaplambadagi wantaraklabada miyamna laikatnana bohonaki maraktuda mitop oruba iboton haifam thokam khangdana tharo sangbi khoigi ingkhol jidaida mathanda nungbangnana lepli arapada loktak patagi kanagumba khonjel faraba nupa amana aroiba khonthangda masano kainabagi thamoi soklaba wahida saglakpa isaina ibotoni nakongda yairakhe ha isano hantak mapoksigidi loiredo langon miyoi mapoki maitana wakhairaba pirang pikhamlabada isana urubra lechin nongdol thaktagi asi lebakta leibra nangbo halakho gaba halakho taibang lawngon yawrakho ha isano loiredo hantak mapoksimagi asumna saglakpa athapadagi isaigi khonjel tarubada ibotongi thamoi mahi chena makhol hauna kaplakle